Kao desert za vaš sutrašnji meni predlažemo da pripremite božanstveni kolač. Za pripremu ovog deserta su vam potrebne sljedeće namirnice. Za patišpanj 4 jajeta, 4 kašike šećera, 4 kašike brašna, pola kesice praška za pecivo. Za fil 200 g džema od kajsija, 200 ml ruma, 6 jaja, 200 ml mleka, 200 g šećera, 100 g čokolade za kuvanje, 1 vanilin šećer, 4 kašike brašna. Potrebno vreme za pripremu ovog deserta je oko 60 minuta. Počinjemo sa pripremom patišpanja. U sud za mućenje polupamo jaja. Dodamo šećer i mutimo mikserom dok se šećer ne rastopi. Dodamo brašno i prašak za pecivo, pa mešamo kašikom dok se smesa ne sjedini. Smesu nanosimo u tepsiju obloženu kuvarskim papirom. Stavimo tepsiju u rednu. Pečemo 20 minuta na 180 stepeni. U međuvremenu pripremamo fil. U šerpu na šporitu sipamo mleko. Jaja polupamo. Žumanca dodamo u šerpu, a belanca stavimo u sud sa strane. U šerpu dodamo šećer, brašno i vanilin šećer i mešamo žicom za mućenje. Kada krem dobije potrebnu gustinu, sklonimo šerpu sa šporita. Čokoladu izlovimo na parčad i dodamo je u šerpu. Mešamo žicom dok se čokolade ne rastopi i fil ne sjedini. Tepsiju sa ispečenim patišpanjem izvadimo iz redne. Patišpanj izvadimo iz tepsije i odstranimo kuvarski papir. Isečemo ga na polovine po širini. Jednu polovinu premažemo džemom od kajsija. Drugu polovinu poprskamo rumom. Polovinu patišpanja sa džemom stavimo na patišpanj poprskan rumom. Poprskamo rumom i njega. Celu gornju površinu kolača premažimo filom. Isečemo kolač na 6 kocki. Dva parčeta božanstvenog kolača stavimo na tacnu za serviranje. Ukrasimo šećernim cvetovima i listovima.
Za pripremu ovog deserta nama je bilo potrebno 60 minuta. Uz ovaj desert predlažemo da popijete kvalitetno suvo belo vino napravljeno od sorte Chardonnay, voćne arome, slatkastog ukusa. Služi se rashlađeno na temperaturi od 10 do 12 stepeni. Kao odličan završetak ukusnog obroka predlažemo da popijete šoljicu crne kafe. Prijatno!